mus ntiav cov vaj ntxwv Hittites xwb, lawv mus ntiav cov neeg Iziv lawv tuaj cuag peb lawm lauj. So they got up and fled in the night and abandoned their tents and their horses and donkeys. Ces hmo ntuj ces lawv sawv ces lawv, thaum lawv hnov tej suab nrov lawm ces lawv ntshai ces lawv sawv ces lawv twb tsis nqa lawv tej khoom li, lawv cia li khiav tawm xwb. They left the camp, lawv khiav tawm ntawm lub yeej ntawd, as it was, and ran for their lives. Lawv khiav tawm thiab lawv khiav, ntshai tsis ntshai mas lawv ntshai tsam lawv tsis muaj sia xwb. The men who had leprosy reached the edge of the camp and entered one of the tents. Ces cov neeg plaub tug txiv neej uas muaj mob ruas ntawd thiaj li mus txog rau hauv lub camp thiab lawv thiaj li nkag mus rau ib lub, lawv thiaj li mus txog rau ntawm lub yeej ntawd thiab lawv thiaj li nkag mus rau hauv ib lub tsev ntaub. They ate and drank, lawv thiaj li mus noj mus haus, and carried away silver, gold, and clothes. Lawv thiaj li nqa tej nyiaj tej kub thiab nqa tej khaub ncaws uas nyob rau hauv, and went off and hid them. Thiab lawv thiaj li nqa tej khoom ntawd coj mus zais, coj mus zais. They returned and entered another tent and took some things from it and hid them again. Lawv thiaj li nkag, thaum lawv coj mus zais tag lawm lawv thiaj rov qab los rau hauv lub yeej, lawv thiaj li mus rau hauv ib lub, lawv thiaj li mus rau hauv lub tent los sis lub tsev ntaub thib ob, lawv thiaj li mus nqa cov khoom tseem ceeb hauv tawm thiab coj mus zais ntxiv thiab. Then they said to each other, "We're not doing this right." Thaum ntawd lawv ib leeg thiaj hais rau ib leeg ntawd, peb ua li no mas tsis yog lawm lauj. This is a day of good news, and we are keeping it to ourselves. Hnub no yog hnub uas peb tau txais xov zoo, es peb cia muab khaws cia rau peb tus kheej xwb mas tsis yog lawm. If we wait until daylight, punishment will overtake us. Tab sis yog peb tos kom pom kev peb mam li mus ces thaum ntawd peb yuav raug txim rau qhov cov vaj ntxwv cov nom cov tswv yuav tuaj muab peb, yuav tuaj muab peb tua. Let's go at once and report this to the royal palace. Yog li ntawd peb txhob tos kaj ntug, es peb cia mus tam sim no mus qhia rau cov vaj ntxwv Ixayees paub tias peb tau tej khoom zoo li no. Mas thaum peb nyeem zaj no, nej puas txawv txawv heev? Puas txawv thiab? This is a very, very obscure scripture, yog nws txawv heev. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg uas kuv nyiam, kuv tshaib tej yam txawv txawv coj los nyeem coj los saib, saib Vajtswv hais li cas. Zaj no ib zaj txawv heev, nej puas tau nyeem txog zaj no thiab? Nej puas tau paub txog, nej puas tau hnov txog zaj no thiab? Even though it is obscure, even though it is strange, its message is very powerful. Es txawm li ntawd los nws txawv heev los nws zaj lus nyob rau hauv, lub ntsiab lus nyob rau hauv nws ib zaj, yog ib lub ntsiab lus muaj zog thiab yog ib lub ntsiab lus uas nws tseem ceeb heev rau peb lub neej. Koj thiab kuv peb cov ntseeg peb zoo li plaub tug yawm mob ruas ntawd, es peb los ua neej nyob los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es peb tab tom sawv ntawm lub qhov rooj uas yuav tawm mus rau sab nraud. Sab nraud los peb mus tsis tau, sab hauv los peb mus tsis tau, es koj thiab kuv peb tab tom nyob rau hauv ntawd. Es lub neej, lub neej uas zoo siab, lub neej uas kaj siab, lub neej uas tau koob hmoov yog lub neej uas peb yuav tsum nyoog Vajtswv. There is no other way to live. Tsis muaj ib lub neej yuav zoo npaum li lub neej uas peb nyoog Vajtswv, peb ntshai Vajtswv, peb hwm Vajtswv, peb mloog Vajtswv. Es Vajtswv txoj lus tias, lub tswv yim thiab txawj ntse yog pib los ntawm qhov peb ntshai Vajtswv, peb nyoog Vajtswv, peb hwm Vajtswv. Yog peb xav kom peb yuav txawj yuav ntse, peb xav kom peb lub vam meej, peb xav kom peb tau txais Vajtswv tej koob hmoov ces yog qhov peb yuav tsum ntshai Vajtswv ua ntej xwb. Es peb yuav tsum hwm Vajtswv ua ntej xwb, peb yuav tsum revere, peb yuav tsum reverence Vajtswv ua ntej xwb. There is no other way to live. Yeej tsis muaj ib lub neej uas yuav zoo npaum li lub neej uas peb nyoog Vajtswv thiab peb ntshai Vajtswv thiab peb txo hwj chim peb mloog Vajtswv. There is no other way to live. Vajtswv tsuas pub rau koj rau kuv ib lub neej xwb. Es thaum peb muaj lub neej ntawd lawm, peb yuav tsum los nyoog Vajtswv, peb yuav tsum los ntshai Vajtswv, peb yuav tsum los hwm Vajtswv. Thaum peb lub neej zoo li ntawd lawm, peb lub neej thiaj li muaj nuj nqes ib pliag nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thiaj li tsim nyog qhov Vajtswv tso peb los ua neej ib pliag nyob rau hauv lub ntiaj teb no. There's no other way to live. Nej puas paub tias yog li cas peb cov ntseeg thaum peb thov Vajtswv peb thiaj li muab peb txoj kev coj los tso ua ke li no? Ces peb mus saib nyob rau Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus tsis tau hais rau peb cov ntseeg li ntawd. Vajtswv txoj lus tsis tau tias, o, thaum peb cov ntseeg nej thov Vajtswv mas nej tsum muab nej txhais tes xis no coj los tso rau nej txhais tes laug ces nej tuav ua ke ces nej mam thov kuv. Peb tsis pom li ntawd, yog Vajtswv txoj lus tsis tau hais li ntawd. Tab sis mas lub sij hawm thaum medieval time, Lub sij hawm thaum tseem muaj cov king, cov queens, muaj cov knights, muaj cov peasants, muaj cov servants. Thaum 15 16 AD ntawd, mas thaum twg yog muaj ib tug pej xeem tshiab los nyob rau hauv lub kingdom ntawd, lub teb chaws ntawd no ces lawv tseem tau mus cuag vaj ntxwv. Ces nws mus ces nws tseem coj tag nrho nws tsev neeg mus, coj nws poj niam, me nyuam, me tub me ntxhais txhua tus ces mus cuag huab tais. Ces thaum huab tais nyob rau pem ces nws nyob nram no ces nws twb hle nws txhais khau lawm ces nws tsum txhos caug, ces nws tsum txhos caug ces mus rau pem huab tais. Ces huab tais nyob rau pem, ces huab tais qhib huab tais txhais tes with open hand, ces nws muab nws txhais tes kaw li no, ces nws tsum mus rau pem huab tais. Thaum nws mus txog pem lawm, ces nws muab nws txhais tes coj mus tso rau hauv huab tais txhais tes, lossis vaj ntxwv txhais tes. Ces hais rau vaj ntxwv tias, Vaj ntxwv, hnub no kuv yog koj tus tub qhe. Kuv tsev neeg yog koj tsev neeg, kuv tej tsiaj txhu yog koj tej tsiaj txhu, kuv tej nyiaj tej kub yog koj li tag nrho, thiab koj xav kom kuv tuag rau koj los kuv yeej zoo siab tuag rau koj. If you want me to die, I'm willing to die for you. Es nws muab nws txhais tes coj mus tso rau hauv tus vaj ntxwv lossis tus king lossis tus huab tais txhais tes. Es yog li ntawd, peb cov phooj ywg, peb cov ntseeg, hnub uas peb los nrhiav tau Vajtswv lawm, hnub Vajtswv xaiv tau peb lawm, peb yog Vajtswv tus me nyuam lawm, Vajtswv yog peb tus huab tais, Vajtswv yog peb tus King of Kings and Lord of Lords. Peb muab tag nrho peb lub neej coj los tso rau hauv Vajtswv lub xib teg. Es peb tias, Vajtswv, txhua yam kuv muaj yog koj li tag nrho. Kuv tus poj niam yog koj li, kuv cov me nyuam los yog koj li, kuv tej nyiaj tej txiaj tej vaj tej tsev tej nyiaj tej teb ib puas tsav yam kuv li yog koj li, thiab yog koj pom zoo los I'm willing to die for you.